Ciao a tutti e bentornati nel mio canale! Hi everyone and welcome back to my channel! So in today's video I would like to talk about the English expression I used to and its Italian translation. Nel video di oggi vorrei parlarvi dell'espressione inglese I used to e della sua traduzione in italiano. The English expression I used to refers to an action that took place regularly in the past and which does not continue in the present. L'espressione inglese I used to fa riferimento ad un'azione che si svolgeva regolarmente nel passato ma che non si svolge più nel presente. Il tempo verbale usato in inglese è il pass simple, mentre in italiano dobbiamo usare l'imperfetto. So the Italian translation of I used to is ero solito or solita if you're a woman, if you're a female. Ero solito if you're a male. Ero solita if you're a female. So that's the literal translation. Ero solito or ero solita andare in autobus a scuola. Why is this action a regular action in the past? Because I used to go to school every day when I was younger, but now in the present I don't go to school any longer. So in Italian you would say Ero solita andare a scuola in autobus. So that's the very literal translation. Now, if you want to talk more naturally in Italian, you wouldn't say Ero solito or ero solita, but you'd just say Andavo a scuola in autobus. Another example is Giocavo a tennis quando ero piccola, quando ero più giovane, quando ero bambina. Quindi giocavo a tennis. So, again, the literal translation is Ero solito or ero solita giocare a tennis da piccola. But it is much more frequent to say Giocavo a tennis quando ero piccola. Simply. Giocavo a tennis quando ero piccola. Prendevo l'autobus per andare a scuola. So, in this video, I basically give for granted That you already know how to use the verbal tense of imperfetto. Quindi in questo video do per scontato Che già sappiate come usare il tempo verbale dell'imperfetto. Ho già girato un video sull'uso dell'imperfetto in italiano. So, I will link it here and in the description box down below So you can watch it. Quindi se non avete visto il video, ve lo linko qui e nel box della descrizione video sotto E così, se non l'avete guardato, potete guardarlo. This video was basically a chance to brush up on the use of imperfetto. I hope you also enjoyed learning about the expression ero solito and ero solita. I hope you will put all the information I gave you in this video to good use. I will see you in my next video, which will be up on my channel on Monday, as usual. I upload a new video lesson every Monday. And what else? Don't forget to subscribe to my channel for more videos every week. I'll see you in my next video. Ciao, ciao! Ciao!